No võtame lühidalt kokku selle, millest me täna siis podcastis räägime. Haridus, miks see teema on teie jaoks oluline? Jaa, haridus, tark on hea olla. Et kaks vaadet, üks on see, et me ei saa ühiskonnaga hakkama. Kui meil jääb inimesi vähemaks ja ülalpeetavaid tuleb juurde, maksumakseid vähemaks, me peame lihtsalt iga inimese kohta rohkem lisaväärtust ootma. Rohkem lisaväärtust tähendab targemat tööd. Teine vaade on see, et meil on maailmas lihtsalt nii palju väljakutseid, kus ilma tarkuseta ilmselt lahendust on väga keeruline leida. Nii et ma arvan, sellest kahest juba piisab, et võiks olla hea motivatsioon hariduse. Kas te tööandjana ise näete ka täna juba seda, et teie uued töötajad võib-olla mingis kohas on nende haridustee vajaka jäänud? Ma ütleks nii, et me oleme võib-olla natuke eriline tööandja selles mõttes, et kuna me oleme üks Eesti ihaldantumaid tööandjad, et me alati leian endale õige kvalifikatsiooniga inimesed, aga seda küll jah, et me värbame järjest rohkem hea haridusega inimesi, heade kogemuste teadmiste baasiga inimesi, meil on lihtsalt need järjest rohkem vaja, see vastab tõele. Ja ütleme, et meie tehnika läheb ja tehnoloogia, mis me kasutame, läheb nii palju kiiresti keerulisemaks, et seal lihtsalt ei saa ilma teadmiste hariduselt hakkama. Kui me oleme nimetanud Eesti jaotusvõrku või elektrivõrku Eesti suurimaks robotiks, mis tõesti nii on, või kui me mõtleme selle peale, et mitte ühelgi ettevõttel Eestis on nii palju andmeid, kui on Eesti Energial, mõtleme näiteks selle peale, et Auver elektriamal on 40 000 andurit, mis igas ajahetkes genereerivad andmeid, või et meil on ligi miljon klienti, kellest me teame peaaegu kõike, näiteks seda, et mis päeval nad saunas käivad või kus enda suvekodu on, et kui nad liiguvad ühest kohast teise, et ma ütlen kohe, et me ei jälita kellegi järgi, aga need andmed on meil kõik olemas, sest me mõõdame elektritarbimist, mis käib inimestega kaasas, siis selle pealt võib imet teha. Ja pealegi meil on mitme miljardest vara ja kui me seda natukene annete põhiselt ja automaatikat ja tarkust kasutades paremini opereerime, siis efekt on väga suur. Mida te ülikoolit ootate? Te olete oma koduülikoolis, Tallinna Tehnikaülikoolis. Mida te meilt ootate? Kui me järgi mõtleme, siis Tallinna Tehnikaülikool on kunagi asutatud selleks, et toetada põlevki kui Eesti põhilise maavara. Põlevkivist me ei räägi täna. Jaa, põlevkivist me ei räägi, aga see nii oli. Ja just nimelt ma tahtsin sinna jõuda, et kui me nüüd põlevki siit võrandist võtame välja ja mõtleme, et millised tehnoloogiaid on siin inimpõlvede kaupa arendatud, siis üks, millega me täna teeme isegi väga palju koostööd, on pürolüüs ja kõik sellega, selle ümber toimub, on väga hea akadeemiline teadmine selles valdkonnas. Me näeme siin väga suurt tuleviku omsete probleemide lahendamiseks, on üks väga suur valdkond, aga kui me räägime puhtalt inimestest ja räägime järelkasvust, siis meil on siin ikkagi väga-väga ühine huvi, et me tahame, et rohkem andekaid noori inimesi tuleks siia õppima tehnilisi ja insertehnilisi alasid ja me saaksime siit endale väga head järelkasvu. Selles on meil absoluutselt ühine huvi ja me ei usu, et see toimub nii, et me oleme lihtsalt teil siin ukse taga ja kui lõpukel ära käib, siis teeme esimese noppe, vaid me tahame olla selles protsessis juba ennem seda, kui noored siia tulevad kaasas, olla läbi terve õppeprotsessi kaasas ja lõpuks siis loomulikult saada ka endale häid inimesi. Esimesed praktikad tehakse ikkagi juba täna pakatasemel, et kui sa ikkagi suveperioodil näiteks tuled töötad 4-5-6 nädalat mingi konkreetse probleemi kallal reaalses ettevõttes, kogemusega tiimi koosseisus, saad sa tunnetuse, et millega sa tulevikus hakkad tegelema, näed võib-olla ka erinevaid ettevõtteid, on ju väga hea. Ja kui me mõtleme täna näiteks tööstusmagistratuuri, tööstusdoktorantuuri või siis akadeemilise residentuuri peale, mis on ju kõik, viitab sellele, et see ei ole enam nii, et töötan, õpin, töötan, vaid et see kõik on nagu selline ikkagi mõnusalt seotud, et töö ja õppimine käivad käsi käes ja nii ilmselt kogu elu. Anto, teile on füüsika väga südamelähedane. Kas ma olen õigel teel, kui ütlen, et kui teie töö Eesti Energias otsa saab, siis te lähete kooli õpetajaks? Ma olen päris palju õpetajana praktiseerind, tõsi ma olen uurind, et mul seaduste järgi ma pean, kuigi ma olen mehaanika insener, aga ma siiski pean õpetajaks päris olemiseks tegema mõned kursused läbi, ma arvan, et ma saan sellega hakkama, aga ma teistpisi usun, et
üks väga-väga oluline amet, millest on meil Eestis hästi palju puudus ja mille pärast Eesti tulevikus võib ka hästi palju kannatada, on see, et just füüsikaõpetajad üldhariduskoolides on meil väga palju puudus, umbes iga teine. Ja tõesti, ma olen mõelnud, et kui ma 8-9 klassi füüsikaõpetajana lööksin läbi, siis ma võin elus ükskõik mida teha. Et, ja ma suhtun sellesse väljakutsesse väga tõsiselt.